Vider l'intérieur. On a notre couteau. J'ai pris un autre côté aussi mieux. Donc là, je vais vider le cœur. Déjà rien qu'en l'ouvrant, ça sent déjà bon. Donc voilà, je l'ai vidé de l'intérieur. Donc le chapeau, je le jette pas, je le récupère. Et là, c'est très simple. Vous allez prendre une cuillère de sucre glace, une cuillère